Kei te kōkiri atu tētahi kāhui rangatahi nō Aotearoa ki tāwāhi, he whakawhānui ake i te mōhiotanga o te ao ki ngā take taiao te kaupapa. Kei roto i tēnei rōpū motuhake nei tētahi Māori e kaha ana ki te tautoko i ngā kaupapa raupī taiao. Kei a Heta Gardner ngā whakamārama. Tokorima ngā taiohi ka takahi i ngā tapuwae āhuarangi ki Copenhagen. Kei waenganui i a rātou ko Erana Walker o Ngāpuhi nui tonu. Hei tā Unicef e kore he māngai pai ake hei kawe i tēnei take. She was an intelligent girl, she was articulate and we we just thought she was really a fine a fine young woman that would do a good job. I tīmata te whakaaro o Erana ki te taiao mai i te āhua noho o tōna whānau i roto i tēnei ao hurihuri. Te mahi kapu tī, ehara mā te haere noa atu ki te kōrere, engari he paku hīkoi i roto i te ngahere ki te puna ki te tiki wai. That's clean, eh? E ono tau kua pahure i te matenga o te whaea o Erana i te mate pukupuku. Ka mahue mai ko tōna matua me ōna teina tuakana 13. Anyone who had a daughter like that would be proud of what she's doing. Āpiti atu ki tēnei, he mahi nui anō hoki mō Erana ki te tunu kai mō tōna whānau. 14 o mātou e noho ana ki reira i tēnei wā, kore whai hiko. Ki te titiro ki ēnei āhuatanga, ko Erana te tamaiti tōtika ki tēnei haerenga. Ka tūtaki ki ngā tangata e ngākaunui ana ki ēnei mahi. Ā, mai tērā i tino hihiko tēnei take ki roto i au. Ahakoa te aha, he tino ngākaunui o Erana ki te manaaki i tōna whānau, he wairua kua puawai ake i roto i te whai mātauranga. He kōhine kua eke ki te taumata o ngā manu kōrero ki te kauhau mō te taiao. She thought about the impact of climate change in the Pacific and in New Zealand. E noho Noho pai ana tātou, ā, ha, he, horekau he mea, ā, me kī, he pakeketanga ki ēnei mahi. Inā he kaupapa kua tō ki roto i te Kura Kaupapa Māori o Te Rāwhitiroa. He tino taonga ia ki roto i te kura nei. He kōtiro rangatira wana mahi ngā wā katoa. 42 atu ngā whenua o te ao kua tuku taiohi ki tēnei hui. Hei reira ka taea e Erana te hono atu i ōna whakaaro e taea ai e rātou te whakatakoto mahere mō ngā whakaaro o ngā rangatahi hei manaaki i te taiao. Heta Gardner, Te Karere.